Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Ээлжээтэ «Манай саг» гэһэн дамжуулга Агын студиһоо ябуулагдажа байна. Мүнөөдэрэй айлшан гэхэдэ, Үбэр Байгалай хизаарай тамирай барилдаанай холбооной юрэнхылэгшэ Дашанимба Батожаргалович Батоболотов. Сайн байна. Сайн байна. Мүнөөдэрэй хөөрэлдэхэ сэдэбнай гэхэдэ, бүхэ барилдаан, тамир һоригшад, үхибүүдэй тамирай талаар хүмүүжүүлгэ болоно гээшэ ааб даа. Дашанимба Батожаргалович, мүнөөдэртөө энэ тамирай гээд талаар, энэ бүхэ барилдаанай, сүлөөтэ барилдаанай гээд, гар тулалдаата барилдаанай, бүхы энэ барилдаанай зүйлнүүдэй талаар ямар ажал иигээд хэр ябуулагдажа байна гээшэб, тиигээд лэ хүгжэлтэнь, энэ бии гээшэ гү, хүгжэлтэнь иигээд дээшэлнэ гээшэ гү? Тон түрүүн гараад байһан манай Ногоон модон Могой жэлээр, Сагаан һараар, Сагаалганаар бүхы арад зоноо амаршалаад, тон һайн һайханиие хүсөөд, сагаан харгытай, сагаан сэдьхэлтэй, бэе бэедээ туһатай, энхэ элүүр дайн дажарнай дүүрэжэ ябахань болтогой гээд, бүхы энэ Забайкалиин хизаарай тамиршадай зүгһөө амаршалнаб. Болтогой, һайн даа. Тиигээд лэ саашаа энэ барилдаан тухай хөөрэе даа. Тиихэдээ мүнөө барилдаан тухай хөөрэхэдөө, мүнөө Забайкалиин хизаартамнай где-то бүхы край соо Забайкальска, Красночикой, Шэтэдэ хоёр зал байна, манай округ соо залнууд байна, где-то 1500-гаад хүүгэд яана. Һорилго гарана. Ну, һорилго гарана. Тиигээд 55 тренернүүдтэйбди Забайкалиин хизаар соо, тэндэмнай заслуженный тренер Бату Бадмаевич байна, тиигээд олон һайн залнууд, Амитхаша, Согто-Хангил, Сагаан-Уула һайн залнууд хүдэлжэ байна, Нага-Хангил шэнэ тренер бии болоһон. Тиигээд манай олон хүүгэднай двойной договор гээд, Шэтэдэмнай ехэ барилдаан ехэ юу, развитие үгышэг байна. Тиигээд олон хүүгэднай Улаан-Үдэ хошоно. Тиихэдээ 45-аад хүүгэднай манай һургуулияа дүүргээд, Улаан-Үдэ ошоод, двойной зачёттой 45 хүүгэд тэндэ бэлэдхэл гарана. Тамирайнгаа талаар саашаа үргэлжэлүүлээд, дээдэ һургуулида ороходоо, тиигээд лэ манай нютагай шубуутайн главный тренер Республики Бурятия Базаров Баатар Батоевич байна, вице-президент Федерации спортивной борьбы, член исполкома Жамсо Жалсанович Шалхамжапов. Манай нютагай хүбүүд тэндэ ехэ урдаһаань туһалжа, харалсаад хүбүүдэмнай байна. Тиигээд тэдэнээ тоодоходоо, мүнөө энэ һайн, ну, Тамир Ишнимаев гээд манай нёдондо 24 ондо Чечня хотодо, ну, гүрэнэй абарга боложо, до 21 года Европодо гурал медаль абаһан байна. Тиигээд Элбэгтэ Базаров, бэрхэ хүбүүд, ну, һорилго гаража байна лэ даа. Тиигээд мүнөө, ну, 7, 8 наһаа 10 болотор Якутск хотодо олимпийский чемпион памяти Романа Дмитриева турнир болохо, международный, 14 гүрэн хабаадаха. Тэндэ хадаа баһа манай гурбан хүбүүд хабаадаха: Элбэгтэ Базаров, Жаргал Цыренов и Чингис Бальжинимаев. Чингис Бальжинимаев баһа бэрхэ хүбүүн, Һүдэнтын гарбалтай, 22 ондо Шэтэдэ первенство России хээ һэмди, 18 до 18 лет. Тэндэ мүнгэн медаль абаһан байна. Тиигээд юунэй, гүрэнэй состав орожо, хэдэн сбор юумэ гараһан. Тиигээд мүнөө хадаа февраль соо һая манай дуратай 62-дохи дайнай баатар Базар Ринчиногой нэрэмжэтэ ехэ мүрысөөн болоо. Өөрөө Сагаан-Уулын нютагай, Герой Советского Союза. Тиигээд 64 онһоо нэгэшье таалагдаагүй манай турнир. Тон дуратай турнир. Тон дуратай турнир. Тиихэдээ тон, юун, манай шэнэ һайн спорткомплекс нээгдэһэн, «Бүргэд» гээд. Тэндэ хоёр гоё ковёр, тиигээд тон залнай полно, 700-гаад хүн, отол хоёр үдэр зон хараа л даа. Ой, барилдаанда дуратай зон одоол һайндэр болоо. Һайндэр одоол, нэгэшье алгадаагүй, наһатайшуулшье бии. Тиигээд зургаан регион хабаадаа. Мүнөө һүүлшын 3 жэл соо Тыва хүбүүдэл гэнэ, Иркутская область, Бурятиин бүхы һайн хүбүүд ерээ. Тэдэнэй тоодо Евгений Жербаев гээд хүн мэдэнэбди. Чемпион России, Ярыгинского чемпион, чемпионат мирын гурал медальтай. Манай Буряадай урдаа хараха, мүнөө барилдажа байһан хүбүүн ерэжэ хабаадаад, 79 килограммда түрүү һуури абаа. Тиихэдэ манай Арслан Будажапов, чемпион Азии, призёр мира, баһа 86-да түрүү һуури абаа. Тиихэдэ Димчик Батмункуев гээд Победын хүбүүн, Белоруссиин чемпион, баһа улас хоорондын мастер. Энэ турниртэмнай хадаа долоон улас хоорондын мастернууд хабаадаа. Табан манай, и хоёр Монголһоо һайн хүбүүд ерээ. Баһа Азиин абарга ерээ Монголһоо. Тиигээд 150-яад хүн хабаадажа, тон состав һайн байгаа. Но һүүлшын 3 жэл соо Базар Ринчинодомнай хүн мастераа дүүргэнэгүй. Тэрэ өөр юумэниинь һайн болошоо. Мастер, ну, международнигуудые гаргахань хүндэшэг. Тиигээд баһал энэхэн зоной, энэ спонсорнууд, партнёрнуудай һайгаар, призовой фондомнай һайн байгаа мүнөө. Мүнөө хадаа гээд, энэхэн хамһалсадаг манай партнёрнуудта ехэ халуун мэндэ, тон ажал хэрэгынь урагшатай байг гэжэ баһал үреэнэб. Тиимэ даа, дэмжэлтэгүйгөөр хайшаашье бэшэ. Тиигээд мүнөө жэлдэ хадаа ехэ энэхэн Дугаров Валерий Батоевич гээд десятикратный чемпион, Догойн гэр бүлэһөөн нүхэрынь 50 000-ые, өөрөө 82 килограммда барилдаһан, ехэ олон юумэ шүүһэн, 10-дахи Базарыншни шүүһэн, гэртэхининь специальный приз гээд 50 000-ые, 79 килограммда бариулаа, аха. Тиигээд Виктор Днеевич гээд Догойн баһа ехэ һайн тренер байһан, баһа түрэлхидынь Догойнгоо һайн барилдаашанда баһа бариулаа. Тиижэ зомнай хуу олон спонсорнууд байгаа, гоё турнир болоо. Тиигээд саашань тиигээд хадаа энэ турнирнай бүри һайнаар хэжэл, олон региондо угтажал байхал гэжэ ажал ябуулна. Тиигээд мүнөө энэ март соо гээд һаяда болохо ямар мүрысөөнүүд байна гээшэб, хүбүүднай хайшаашье гү? Аха, тиигээд мүнөө хадаа мартын 10-да манай до 16 лет первенство Дальневосточного федерального округа Владивостокто болохо. 53 хүбүүд гараха, 10 тренернүүдтэй. Тэрэнь хадаа Дальний Востогой отборка на первенство России болоно гээшэ даа. Түрүү гурбан һуури абаһан хүбүүдынь Красноярскда майн эхеэр первенство России болохо. Первенство Россида отборка гарахал гэжэ мүнөө хүбүүднай һорилго гаргажа байна. Манай Агада хадаа хоёр СШОР байна, спортивная школа олимпийского резерва номер 3, Белик Августович директорынь, и манай по адаптивным национальным видам, мүнөө ЦСП гэдэг ааб даа, тэндэ олон хүбүүд, и Амитхашын олон хүбүүд, ну, краяа хээд, тэндэһээ һайнуудынь баһал ДФО-до ошоно. ДФО-гой һүүлээр Россида мүнөө хабаадахал гэжэ бэлэдхэл боложо байна. Тиигээд тэндэ һайн амжалта абаад, Россида тон ехэ юумэнэй. Россида һайн хабаадаад лэ, түрүү һүүлээр гурба соо ороо һаань, гүрэнэй сборнаар ороод лэ. Гүрэнэй табан сбор гарадаг жэл соогоо. Эндэ дуудахадань лэ, ну, Москва, Алдан, Сочи юумэн дээрэ болохо, тэндэл орохол гэжэ бүхы. Ну, элдэб хотонууд дээрэ болодог ааб даа, аха. Тиигээд Росси шүүгээ, мүнөө санкци юумэн нээгдэжэ, ну, Европа, миртэ хүүгэдээр табина бшуу даа, тиихэдэ Росси шүүгээ, миртэ ошохо юутэй. Ехэ тамирай харгы нээх. Ехэ харгы, тиигээд путёвкатай болохо, энэ туурай Европа гээд. Нёдондо тамир Чечняда шүүгээд лэ, Европодо ошожо хурал абаа ааб даа. Тиигээд энэ нэн түрүүн энэ багашуулые гээд тамирта дуратайгаар гээд хүмүүжүүлхэ гээд нютаг бүхэндэ, хүдөө нютаг бүхэндэ гээд лэ, барилдаанай энэ гээд һургуулинуудые, багахан багахан һургуулинуудые, тренернүүдые дэмжэхэ гээд нэгэ ябуулгануудые мүнөө гээд барилдаанай холбооной гээд һоригшод, багшанар гээд лэ тэрэниие дэмжэхэ, тэрэниие үргэдхэхэ гэһэн зорилготойгоор мүнөө ажалаа ябуулжа байна. Манай тойрогтомнай, Үбэр Байгалай хизаартамнай тиимэ хүдөөгэй һургуулинуудта ехэ дэмжэлтэ бии гээшэ гү? Энэ ехэ юун асуудал, ну, мүнөөдэр мэдэнэбди, хүдөөгүүр хүүгэд үсөөн болошоо. Энэ ехэ вот урданай Зүдхэли, Алханын, Күнхэр, Будалан, һайн Догой, шанга шанга хүдөөгэй барилдаанай ехэ историтой барилдааниинь унаад байна. Хүүгэд хадаа үсөөн һургуулида, тиигээд энэ һаяда нэгэ суглаа хэхэ гэжэ хөөрэлдэжэ, бүхы һайн хүүгэднай хуу Ага ерэшөөд байна. Агадамнай хоёр СШОР, тиигээд Олимп гээд юм байна, зал. Энэ урда бэедэ мүнөө мэртэй Андрей Сергеевич Дашинтай хөөрэлдэжэ байнабди, тэндэ нэгэ һайн зал нээхэ гэжэ. Тэндэ мүнөө манай тоолоходомнай табаад мянган зон байна лэ даа. Тэндэ ажаһуужа байна. Ажаһуужа байна. Тиигээд баһа нэгэ хүдөөгүүрээ всё равно һэргээгээд, хүүгэд үсөөн гээд байнгүй, всё равно хүнһөө болоно гээшэ даа. Вот Бата Бадмаевич Базаров. Одод гараха байна. Жэжэхэн Шулуутай нютаг, Олимпиин хүрэл медаль, хэдэн международный ехэ хүүгэдые гаргаха юм даа. Тиигээд хүнэй желаниеһаа болоно. Энэхэн дээрэ ехэл хүдэлхэ гэжэ. Ябан ушан мүнөө нютагай яхад Базарыншанууд ерээд лэ, нютагайнгаа хүүгэдые хараха һанана гээшэ даа. Тиигээд энэ һайн традицитэй хүдөөгэй хүүгэдэй гарахагүйдэнь баһал болельщигүүдтэ муухай юм даа. Тиигээд хүүгэднай үсөөн болобо гэнэбди, тиигээд Шулуутайһаа мүнөө нэгэ жэшээ хэлэбэ гээшэ аабди даа. Тиигээд тиимэ нэгэ урагшаа һанаатай, һанаа бодолтой һоригшо баһа хэрэгтэй болоно. Тиимэ. Хүдөө нютагтамнай. Тиимэ. Ну, мүнөө энэхэн манай яһала тренерский состав гэхэдэ даа, яһала залуу, энэхэн Амитхашта, ну, зуугаад хүүгэд ябажа байна, һайн комплекс нээгдэһэн. Тиихэдэ тэндэ Болот Түмэдович Баясхаланов, Завхан Жаргалович Цымпилов, Саян Баатарович Батоев гээд нэгэ гурбан һоригшод, һайн олон хүүгэд тэндэ ябана. Согто-Хангилда Арслан Межитов гээд Яндонович һайн хүдэлжэ байна. Иимэ залуу бэрхэ тренернүүд лэ хэрэгтэй лэ даа мүнөө. Тиихэдэ баһал хэлэдэг гээшэб даа, хоёр тяба шэнги хүүгэдые жэжэһэн. Барилдаамнай ганса мэл тэрэл чемпион болохош, саашань тиигээд үргэн харгыда гарахадань бүхы танил, бүхы өөрын гол дисциплина, характер, олон юумэн шанга болоно гээшэ ааб даа. Мүнөө гээд СВО гэжэ гараа һаа, манай баатар хүбүүд болохошо, хуу спортоо гараһан хүбүүд. Тиимэ. Манай барилдааша олон хүбүүд тэндэ ябана. Тиихэдэ манда хуу манай шүжэл баһа хүбүүднай түргэн ерэг лэ даа, дайн дүүрэг лэ даа гэжэл бурхандаа зальбаржал байдагбди. Эндэ һаяхан энэ шэнэ жэл соогуур энэ хүдөөгэй тамирай һургуулинуудай хоорондо мүрысөөн эмхидхээ һэнта, һа? Эгээл эрхим, һа, тамирай һургуули гээд. Тиигээд манда мүнөө январиин энэ амаралта соо нёдондошье хэһэн һэмди, мүнөө жэл баһа учебно-тренировочный сборы гээд хээбди. Тиихэдээ тэндэ баһа Якутиһаа тон һайн хүбүүд ерээ, Саха-Якутия, манай соседүүд тон первые номера гэхэдэ, болдоо болохогүй, Бурятиин тон һайн хүбүүд ерээ, Эрхүүһээ хүбүүд ерээ, тиигээд энэ Хитадһаа хүбүүд, ну, баһа барилдаашад ерээ. Тиихэдэ 100 гаран хүүгэдүүд һорилго гаража, 2 недели соо манай энэ зал соо тэндээ байгаад лэ, эдеэлээд лэ, баһал, ну, олон хүн хамһалсаа, баһал баярые хүргэхэ һанаа манай сборто. Тиихэдэ манда Москваһаа начальник отдела вольной борьбы Федерации борьбы России гээд, заслуженный тренер, заслуженный мастер спорта Юмшанов Пётр Петрович гээд, өөрөө Саха-Якутиин, манай ехэ нүхэр ерэжэ, 10-аад хоног тэндэ һорилго гаража, хүбүүдтэмнай олон юумэ заажа, тиимэ һайн бэлэдхэл гараабди. Тиигээд саашань тиигээд нэхэн январь соо тиимэхэн бэлэдхэл ходол гаража байха гэжэ юутэйбди, түсэб табяабди. Юундэб гэхэдэ, манай тон барилдаамнай хуу Кавказ руу ехэ болоод байна гээшэ даа. Тиишээ татаад байна. Чечня, Дагестан, Осетия хуу шангашуул тэндэ. Тиигээд тэндэ шууд бэлэдхэл гаргаха гэхэдэ, баһал мүнгэнэй талаар ехэ расходынь ехэшэг байна. Тиигээд эндээ манай условия һаамнай һайн байна. Һайн автономито округ байхадаа ехэ һайн условия хэгдэһэн ЦСП. Тиихэдэ 100 гаран хүүгэд лэ мэл хэхээр байна даа. Тиихэдэ баһал манай почётный президент федерации Баир Баясхаланович баһал федерацитнай хамһалсажа, тэрэ үедэ ехэ ажал хэгдэһэн гээшэ ааб даа. Тиигээд эндэл тиимэ сбордо жэл бүри хэхэ гэжэл һананалди даа. Тиигээд лэ тэндэ сборһоо хүн танил болоно, хүүгэд тэндээ сугтаа байна. Тиигээд лэ хуу тренировка юумэ хээд лэ, эдеэлээд, телефон юумэ хуушалан абаад лэ, тэндэһээл хүүгэд һайн амжалта гаргаха ёһотой гэжэл. Тиимэ, тиимэ, энэ нэн түрүүн энэ оршон байдалынь, тамиршадай гээд, энэ ургажа байһан тамиршадай оршон байдал, байха байрайнь, эдеэ хоолойнь талаһаа баһал хуу шанартай нэгэ гээд лэ амин шэнжээр лэ гээд лэ бэлдэхэ болоно гээшэ ааб даа. Тойрогтомнай энэ талаар һайн байна. Һайн, условия һайн байна. Тиигээд лэ всё равно хүүгэднай халта үсөөншэг, юундэ, ну, вообще халта населениемнай багашаг гээшэ ааб даа. Округымнай. Но тиихэдэ Дагестан юухэмнай хэдэн миллион населениетэй республиканууд, Саха-Якутия гэхэдэ баһа мүнгэнэй талаар юумэн, Бурятиямнай баһал республика, олон районууд хуу хүдэлнэ ха юм. Тиихэдэ Агын тойрогнай баһал яагаашье олимпиин медальтай, Ази, мирын хуу медальтай, манай традиции юумэн һайн. Эндэһээ ябан ошон лэ дэлхэйн олимпиин абарга гаргаха гэжэл ажал хэгдэнэ гээшэ ааб даа. Хуу бүхыл олоной хүсөөр, бүхы манай захиргаан хамһалсана, арад зон хамһалсана, тренернүүд хамһалсана, тиигээд. Энэ иимэ һайн шоу гээд ерээд байгаа хадань, һайн студи Агадамнай гээд Буряад ТВ нээгдээд байхадань ехэ юм байна, гоё байна, иигээд ерэжэ гээд урихадань ехэ баярлаа. Баһа хүн зондоо барилдаанайнгаа һонин хөөрэхэ гэжэ тиигээд. Саашань тиигээд энэ студитнай баһал амжалтатай һайн ябаг лэ даа гэхэл баһал үреэлнэ. Болтогой, болтогой, һайн даа. Тиигээд энэ мүнөөдэрэй талада гээд һоригшодой гээд салин гээд, һоригшодые баһал дэмжэхэ гээд нэгэ асуудал баһа гарадаг байна. Тиигээд энэ талаар тойрогтомнай хэр ябанаб? Салин гэхэдэ баһа мүнөө залуушуул хуу тренер болоо гэхэдэнь баһал салин хуу һанаандань тааранагүй ха юм даа. Хажууда элдэбын ажал юухэн бии болоно. Тиигээд арга соогоо нэгэл манай һургуулида нэгэ ставка, полторы ставки үгэжэ, нэгэ тренернүүдые залуу хуу семья юумэтэй хүүгэдтэй хүбүүд ха юм даа, заинтересовайха гэжэ оролдогдоно. Тиигээд мүнөө нэгэ земский тренер гээд, ну, земский врач гэжэ байна гээшэ даа. Мүнөө энэ жэлһээ тэрэ положени гаража байна. Энэ һайн тренер жэшээнь хүдөө газарта ерээд һоригшо болоходонь тэрэ мүнгэ үгэхэ гэжэ тиигээд. Тэрээхэн юугээр олон хүүгэдүүд баһал нэгэ тренернүүд бии болохо юм гү гэжэ найдагдана. Тиигээд, ну, салин манай баһа Минспорт яһала хамһалсана, на официальные соревнования юумэндэ, на выезды, тиигээд хажуугаарнь баһал спонсор юумэ бэдэрэн болодог, тиигээд мүнөө нэгэ баһа хөөрэлдэжэ байна, тиигээд нэгэ спонсортой. Тиигээд, ну, энэ Монгол хажуутын, Тыва, нэгэ Якутия дүтэ газарнуудаа нэгэ хүүгэд эльгээгээ һаа, хүүгэд урагшаа даа, энэ Монголнай холо бэшэ, харгы хэгдэжэ байна, энэ Ольхонһоо саашаа. Тэдэнэр гоё яагаад лэ. Тиигээд всё равно вот мүнөө хадаа вот хүүгэднай всё равно вот Хуу телефон юумэ харадаг болошоһон, планшет, телефон, ябаа ерээгүй сагта хуу нэгэ очкитэй, нэгэл дүгтэгэр хүүгэд болоно гү гээд лэ. Хүүгэд юумэ гэртэхиндэ хэлэхэ байна. Спортдо үгтэ, барилдаанда үгтэ. Заал һаа ехэ абаргаша болохогүй һаа, һүүлдэнь. Бэедэнь һайн байха. Но, бэедэнь һайн, ухааниинь һонор болохо, и саашань ши студент юм болоходонь, танил юумэн өөрөө, ну, самодисциплина һайн гээшэ ааб даа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд, ну, гэртэхиндээ ехэ юм дулдыдадаг. Хүүгэдэй саашаа успех от родителей ехэл зависит. Тиихэдээ энэ Ага тосхон дээрэ гээд, Агын тойрогто гээд ажаһуужа байһан юуд хайшаа ерээд, энэ хүүгэдөө гээд үгэхөөр гээшэб? Мүнөө хоёр һургуули байна гэнэбди, ха? ДЮСШ байна гэнэбди. И манай ЦСП. Аха, мүнөө Ага дээрэ хадаа 20-ёод мянган зонтой байна гээшэ даа. Тиихэдээ мүнөө центртэнь «Олимп» гээд зал байна, энэ хоккейный коробкын хажууда. Тэндэ Далай Рабданов гээд баһа тренер, залуу тренер, баһа олон хүүгэдые ябуулна. Тэндэ хүдэг болохо. Ну, дүтэ дүтөөрөө, ха. Тиигээд манай һургуули байна, ШОР ЦСП гэн тэндэ байна. Тиигээд западнда ШОР-3 гээд байна. Һайн зал тэрэ, тэндэ Бата Бадмаевич баһа һорилго хэнэ тэндэ. Чингис Гармаев гээд залуу хүн мүнөө Орёлдо, Благовещенск дээрэ до 18 первенство Дальневосточного федерального округа шүүгээд, мүнөө Орёл хото гүрэнэй мүрысөөндэ ошохо гэжэ бэлэдхэл хэжэ байна Бата Бадмаевич. Тэрэ зал байна, энэ Амитхаштамнай баһал Агаһаа олон хүн хүүгэдээ шэрэнэ Амитхаш руу. Тиихэдээ энэ манайш хүүгэд үсэгэлдэр ошожо, манай тэндэ, ну, юугээ сугтаа хэнэ, схватка юумэ. Тиигээд тэдэшье манда ерэнэ, тиижэ. Энэ залнууд энэ урда үедэ «Заречка» нээгээл һаа, Агадал гоё комплект болохо, юм, первый школада мүнөө һая нээгдээ. Тиихэдээ Агадамнай хоёр ШОР, «Олимп», первый школа, дүрбэн зал байна. Плюс Амитхаша и урда үедэ нээгдээ зургаа гэхэ юм. Тиихэдээ тиимэ һургуулинууд олон. За. Тиигээд мүнөө Базар Начинодов баһал манай буряад зон соо юунэ, миртэ хабаадаһан, дүрбэн медаль абаһан хүбүүд хуу суглараа гээшэ ааб даа. Борис Будаев Дугданович, чемпион мира, чемпион Азии, манай баһал ехэ нүхэр. Ерээ Евгений Жербаев, хүрэл медаль мира, Арслан Будажапов и хэн, Базар Базаргуруев, манай урдаа харахада үзүүр хүбүүдэй нэгэд. Тиигээд хэлэнэл даа, Борис Будаевич хэлэнэ, Эрхүүһээ Европын абарга гараһан гэжэ Олег Алексеев, Улаан-Үдэһөө Борис Будаев, чемпион мира. Тиигээд олимпиин абарга Агаһаал гараха ёһотой гэнэл даа. Тэрээндэл ехэл найдагдаад лэ, ерээгүй сагтал тиимэ түсэб хухилдажа байхань болтогойл гэжэ. Найдал байна даа. Тиигээд энэ бултадаа энэ залуушуулнай гээд сүлжээ холбоонуудтай гээд лэ, Telegram, ВКонтакте гээд лэ, тэрэ сүлжээ холбоонуудта һууна гээшэ ааб даа. Тиигээд барилдаанда гээд татаха гээд, һонирхол гээд, һонирхуулха гэһэн ажал тандууд баһал сүлжээ холбоонуудта ябуулнат даа. Тэрээн тухайгаа хөөрэгты. Мүнөө хуу мэдэнэ гээшэ ааб даа, информационное время гэжэ, хуу соцсети хүн харадаг болошоо, газет юумэ хүн багаар уншана гээшэ даа. Бүхы хүн хуу телефонтой, үхибүү хараха, хаана аэропорт юумэндэ. Тиигээд хадаа нёдондо мартын 4-дэ Telegram-канал нээгээ юм би. Тиихэд бүхы нэгэ барилдаанай, һургуулиингаа һонин юумэ бэшэнэ тэрэ канал соо. Тиигээд өөрыншье юумэ нэгэ бага сага бэшэдэг, хүндэ нэгэ һонирхолтой байха юм гү гээд. Тиигээд мүнөө хадаа хэды болооб даа, 2600-гаад подписчиктэй. Үдэр соогоо просмотр где-то нэгэ 40-50 хүн харана, мянган хүн, 40-50 тысяч. Энэ Базар Начиногой үдэр, февралиин 23-да 245 хүн сутки соо хараһан байна. Мянган. Мянган хүн, аха. 245 тысяч просмотров в сутки. Тиихэдээ, ну, тиигээд бэшэжэ байхада хүн шаа гээд һонирхоно, эндэшье ерээд хараагүй зон, энэ СВО-гой нүхэдүүдшье хэдэ хэлэнэ, тэндэ ябаад харадаг гээбди гэжэ. Хүдөө байдаг хүншье харана, тиигээд баһа. Тэрэниие ябуулжа, баһа хүн зондоо нэгэ ажал юумэ, барилдаанайнгаа һонин хөөрэжэ, тиимэ лэ даа, тиигээд. Ну, ВКонтакте һургуулимнай байха, тиигээд. Тиигээд Telegram тиимэ каналтай лэ даа. Шимаа Батоболотов гээд, можете подписываться. За, бэшүүлхэдэ болохо. За. Одоол болтогой, олимпиин абаргатай болохомнай болтогой. Дашанимба Батожагалович, манай студидэ ерэжэ, энэ һониноо хөөрэһэндэтнай һайниие, баяраа мэдүүлнэбди. Тиигээд лэ саашаа хэжэ байһан ажалтнай гээд лэ урагшатай. Хүбүүд, абарга хүбүүднай ургажал, ургажал байг лэ. Тиигээд лэ тамиршаднай баһал олон тамирта дуратайгаар хүүгэдээ хүмүүжүүлье гэжэл бултанда гээд лэ уряалха байнабди. За, һайн даа. За, баярлаа. Баяртай. Баярлаа. За, хүндэтэ нүхэд, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.